Senina ras turang, i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, terlebih i bas paksa enda man bandu kam kerina keluarga sukut Tarigan mergana, silakoken me kerna liturgi penguburen kekelengenta nande beru Gurusinga. I bas paksa enda mari sipuji lebe gelar Tuhan. Kitab Ende-enden nomor 328 ntah pe penambahan 116, Teruh Kayu Silangndu. Teruh kayu silangndu, kuendesken nggaluhku, la usumbul kegeluhen, malar kap man bangku. Silangndu, silangndu, e kumuliaken, seh ku surga me pagi geluhku terkelin. Teruh kayu silangndu, tetap ku ernalem, seh ku surga me aku, ateku pe malem. Silangndu, silangndu, e kumuliaken, seh ku surga me pagi geluhku terkelin. Ketuahen kalak si mate, si mate i bas kiniteken man Tuhan, mulai genduari nari. Pekesahken me ia i bas latihna nari, sebab perbahanen-perbahanenna ngarak-ngaraksa. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min kuga si tuhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Yesus enggo mate, janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus, ibaba Dibata pagi ku Yesus gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si turiken kami man bandu e me: Kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken. Labo pagi si lebe kalak si enggo mate, lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin, ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagin si pemenana ipegeluh mulihi. Kenca bage maka kita si nggeluh denga paksa si e, ipepulungna ras kalak ndai datas embun, guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage tetap kita ras Tuhan, e maka siapul-apulenlah kam alu kata enda. Janah i bas paksa enda, ope denga kita begiken kerna Kata Dibata, si dengkehken lebe pujin Kor Moria Runggun Bandung Pusat. Terpujilah Dibata, dingen terapulah kam keluarga Tarigan mergana, i bas kita enggo ndekahken pujin i bas Moria Runggun Bandung Pusat nari. I bas kita ngaloken Kata Dibata paksa enda si jadi pergegeh, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Dibata Bapa kami si ringan i bas kursi kinirajan Surga, i bas paksa enda Tuhan reh kami ngataken bujur tetap man baNdu. Kam Dibata si nemani kami, si engkawali kami. Terlebih ka pe bas paksa enda, kekelengen kami keluarga sukut Tarigan mergana, i bas kecedan ate paksa genduari enda. Dibatalah si mbereken gegeh bage pe pengapul man bana. Raduken nande si tengah-tengah jabuna si kelengina, si enggo leben ngadap man Tuhan. Cana i bas paksa enda Bapa ilakoken kami me kerna liturgi penguburen. Ope denga si e Bapa, ate kami ngaloken kataNdu, si jadi pergegeh, bage pe pengapul man keluarga sukut Tarigan mergana. Dage Bapa, waktu kesempaten enda bage pe kemahenNdu, endesken kami man Tuhan saja. Sasapken salah ras dosa kami, Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus, reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Kata Dibata ibuat i bas Padan si Ndekah, Kitab Masmur bindu 39, menaken i bas ayat 1 seh ku bas ayat 7. Masmur 39, ayat 1 seh ku bas ayat 7, iogeken kami Kata Dibata. Pengakun kalak si sangana i bas kesusahen. Masmur Daud. Ningku i bas ukurku, metenget aku i bas perbahanenku. Dingen la kubere dilahku erdosa. La aku ngerana kidekah ndeher denga ras kalak jahat. Sinik saja aku, si mehulina la kubelasken, tapi kiniseranku reh beratna. Serbut kal ukurku akin kuukurken. Reh ndelena ateku, dungna ningku, "O Tuhan, kataken ndigan aku mate, asa kai umur geluhku, gelah kueteh ndigan peltep kesahku. Andiko gendekna geluhku itadingkenNdu, la kap lit ertina umur geluhku i adep-adepenNdu. Tuhu manusia la kap lebih asa sekali erkumesah ngenca, la lebih asangken sada awih. Kasa kai kelatihenna sia-sia nge kerina. Ipepulungna erta-erta si melala, tapi la ietehna ise denggo si makesa." Seh i jenda kerna Kata Dibata. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, bage pe khusus man bandu kam kekelengen kami keluarga sukut Tarigan mergana. I bas paksa enda raduken kelawesen nande tengah-tengah jabu beru Gurusinga. I bas wari si nderbih, raduken sada enda isingetken man bandu, khusus lebe nandangi bengkila bapa tengah-tengah jabu. Si kin sedekah enda ras. Janah adina aku pe kuinget, sebabna seh kang enda idahi kami ku rumah sakit, sempat kang sada ruangen ia sakit duana. Sakit ia duana sada ruangen. Pengalaman bage pe memori sada i, khusus nandangi bapa tengah-tengah jabu bengkila, uga pa pe jadi ingetenna ku lebe wari enda. E maka man bandu kam kerina anak-anak tengah-tengah jabu. Lit deba Bandung enda, bage pe i Medan, bage pe i Jakarta. Em inganndu tading macam-macam kam. Seh ku bas cucu, kempu kerina. Sada enda banci nuduhkenca uga da soal kiniersadandu lebe bas jabu selaku anak, lako ngidah engkelengi bapa si lit denga i rumah. Enda isingetken raduken Kata Dibata, gelahna banci enda ipersada arih lebih baik lagi ke depan. Sebabna lit denga bapanta. Ya, lit denga bapanta. E makana kam anak i tengah-tengah jabu, si nipupus bibi enda, bibi ningen kami erkiteken bibi enda me, lit enda permenna i Seribu Jandi. Seribu Jandi nande nia, janah enda me turang kami. Jadi, e makana erbibi kami man bibi enda bage pe erbengkila. Kam anak tengah-tengah jabu, sini lit kami enggo komunikasi langsung berinteraksi sedekah enda man bandu kam turang kami, Nande Dios, bage pe Nande Weni. Sedekah enda kita raduken keberadaan nande bapanta, i bas kurang kesehatenna, enda kita enggo komunikasi sedekah enda. Kam pe anak-anak si deban sedekah enda koordinasi nge soal keberadaan kesehaten nandeta. Ate kami ningetkenca i jenda. Adina man nandeta keleng atendu, enda enggo erkedungen bahanndu. La lit nari si kurangna. Janah genduari sehkenlah keleng atendu e nandangi bapanta. Bagem de isingetken Daud, sebabna tupung paksa lit perbeben kesusahen si seh man bana, tempa-tempa keluarga e pe lanai ngukuri bage pe jadi teman. Bagem perasaan, kecedan ate lebihen nge kari bas bapanta enda asangken kam anak-anak tengah-tengah jabu. Ula ka kari lit perasaan bapanta tempa-tempa. Enggo ka kurang perhatian akapna ia bas kam nari. I ja pe kam tading, baik kam anak tengah-tengah jabu, sini tading lit deba i Jakarta bage pe i Medan, enda harus komunikasikenndu. La aku ngerana nina, kujaga dilahku, babahku, gelah ula sempat erdosa. Bagem pengakun Daud, jaga, gelahna ola kari arah babahta turah dosa. E makana adina lit perbeben masalah bagenda ceda atendu kam anak-anak tengah-tengah jabu, silahkan saja ceda atendu ngandung, ngandungkenlah. Tapi ola sempat bere babahndu bage pe pusuhndu erdosa. Kai maksudna? Ula kari akapndu bagenda lawes nandeta la lit keleng ate Dibata. Ola kari akapndu bagenda lawes nandeta enggo, ya, melumang kal akapndu bandu. Kami singetken kami, ya, man bandu kam anak tengah-tengah jabu. Lanai ernande kami nindu. Leben aku lanai ernande. Adina umur nandeta beru Gurusing enda kurang lebih 76. Umur nandeku 72. Aku bapaku pe mane lit si mupus aku, bapandu lit denga. Apai dage ye ya? Berarti keleng ate Dibata lit denga bas kam. Ola sempat babahndu ngaku erbahanca turah dosa. Keleng ate Dibata mbelin man bandu. Mbelin man bandu. Elah gejapken, elah pebelin bas kam. Bisa sedih? Bisa. Tapi ola terlarut i bas sada e. Janah nina, erkiteken latihna akapna ngukurkenca, em ndai si enggo lain ndai belaskenna ayat 5. O Tuhan, kataken ndigan aku mate. Asa ndigan pe bage pertotonta belas-belasta man Dibata, labo pernah terjawab. Ndigan aku mate ningen, la terjawab pertotonta. Adina bage belas-belas. Sebabna kai? Sini enggo itetapken Dibata umur man manusia, e enggo lit bas ia kerina. Janah labo banci enda terjengkali kita. Dan itu adalah rahasia Tuhan sampai detik ini. La terukuri kita kerna sada enda. Bagem ndai belas-belas. Asa kai umur geluhku, gelah kueteh ndigan peltep kesahku. Enam. Labo sieteh ndigan peltep kesah. Saja ngenca lit maun-maun jelma enda i bas ia nandangi lawesna. Si la biasa maun-maun katakenna, katakenna. Si biasa maun-maun la lit pemindonna, enda enggo lit pemindonna. E banci jadi. Sedekah enda pe yakin nge kami bas kam. Ntah lit salah sada bas kam anak-anak tengah-tengah jabu, adina nande Dios enggo erbelas man kami. Ternyata inilah jawaban Tuhan, aku tidak bisa tidur malam itu, pendeta, nina. Ternyata mamak saya pergi, nina. Jadi tanda-tanda lit. Tapi adina ndigan warina la sieteh e. Tanda-tanda banci. Ya, tanda-tanda banci sialoken. Tapi ndigan, jam piga i ja, e la sieteh. E makana ola sempat babahndu erbelas kerna dosa. Ndigan aku mate ningen. La bage belas-belasta selaku kalak si erkiniteken. Biarlah nandeta enda lawes mate i bas gelar Tuhan. Enggo sikap akapna. Oh, la kal jadi tangkelenndu kerna sada enda. Mengingat dia, memori, silahkan, nggak masalah. Tapi jangan terlarut dalam memori si erbahansa kam sakit. E la banci. Bage pe seh ku bas kempu, cucu kerina. Bage me ia man bandu kam, kempu-kempu, cucu. Karo kita nggak ada lagi di rumah. Tapi bolang masih ada di rumah. Silahkan perhatian selama ini kepada Karo, ya, alihkan itu kepada bolang. Karena bolang kita masih ada. Jangan terus mengingat Karo kita, karena Karo kita sudah selesai tugasnya di bumi ini. Enggo dung dahinna bas keluarga. E makana sadarilah, ayat 7, la lebih asangken sada awih kasa kai kelatihenna sia-sia nge kerina. Ingat, kita manusia enda bali ras sada awih ngenca. Bage idah, bage gejapken, bage ia lanai idah, bage ia lanai tergejap. Genduari, i bas kelawesen nandeta enda, bahanlah min keleng ate si sedekah enda lit bas ia, tetap berada i bas batinndu, tetap lit gejapkenndu, sebabna mbelin kam erkiteken keleng atena ndube. Dia membesarkan Anda dengan penuh kasih dan sayang. Ai la banci lepas bas ingatenta selaku anak. Kami pe sekali-sekali ingat kami denga nande ndai bage ia. Tapi ula terlena, ula terhanyut i bas sada e. Silahkan kenang dia, nggak masalah. Janah i bas sada e kam mengingat ia, kataken man Tuhan, "Ajari kami, Bapa, gelahna banci ieteh kami, sadar kami, uga da kami ndalani geluh enda. Pegegehi kami," bage ia. Janah man bandu kam kerina, kekelengen kami, keluarga Tarigan mergana khusus Bengkila. Sehat kam ya Kila? Sehat kam Kila. Janah sedekah enda pe, ya, yakin kal kami arah belas-belas si katakenndu, keleng atendu nandangi bibi, enda enggom dalankenndu. Ya, enggom dalankenndu i bas sada enda, janah genduari kam enda i tengah-tengah jabu bapa ras nande Bengkila. Jadi uga ka kam lako ngepkep kerina anak-anak tengah-tengah jabu, janah inget, bapata secara fisik enggom urak gegehna. Ula kari ernalem kal kam kari man bana, me angka bapa kuah, me angka bapa kuah atendu, lanai bage. Kamlah selaku anak-anak ngangkai ia. E makana i bas kasa enda, kenca dung kari dahin enda kerina, bicara lit pe kam mulih ku kutandu sekalak-sekalak, ntah katawari pe gia kari. Inget, bapata tading Bandung enda. Ntah uga ka pe pagi rencanandu, i bas kam diskusi anak-anak, banci nge bapata enda, ya, sebulan i Bandung enda, sebulan ka Jakarta, ntah ku Medan ka, uga da kam menyenangken ia bagelah bahan. Tapi sadalah arihndu, persada arihndu kerina kerna sada e. Bagem ia kata Dibata si seh man banta paksa enda, jaga, ola sempat i bas babahta ngakuken dosa i bas geluhta, bas kepiceten ukurta. Terpujilah gelar Tuhan, sehat mejuah-juah kam kerina keluarga. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo begiken kami. I bas paksa enda kami desken sada awih ngenca. Pedas idah tergejap, pedas ka masap bage pe lanai tergejap. Janah i bas kesusahen kecedan ate kami enggo ipersingetiNdu, gelah ola sempat babah kami ngatakensa dosa, mpeturah dosa bas kami. Ceda pe ate keluarga Tarigan mergana, tetap ia erpengendes man baNdu saja, Tuhan. Persingeti, jaga kawali, gelahna banci tetap ia bagi si ngena ateNdu saja. Enda me sembah toto kami, i bas gelar Jesus Kristus, reh kami ngataken bujur. Amin. Mari siakuken pengakun kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate janari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinakeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh me kita namaken bunga tan ku bas peti enda. I bas kita kari namaken bunga tangan ku peti, Kitab Ende-enden 329. Janah man bandu kam si ngaturkenca, bagikenndu. Ipersingeti kami, si pertama kari kam sukut Tarigan mergana, berekenndu kari e makana kundul ka kam, e makana seh kari ku bas kalimbubu seh ku puang, bage pe runggun gereja ras anak beru. Tuhan Yesus penampatku, Ia penalemanku. Kuikutken me dalanndu, Kam me kegeluhenku. Tenang tetap tendingku, paguh kinitekenku, lanai lit kebiarenku, tan Tuhan ku menegu. Tuhan Yesus penampatku, Kam me kapen gegehku. La iasindu kap ukurku, la tereleng ulindu. Tenang tetap tendingku, paguh kinitekenku, lanai lit kebiarenku, tan Tuhan ku menegu. Yesus penampatku, seh kedungan geluhku, la pusuhku tetap mambar, belin liasndu kupalar. Tenang tetap tendingku, paguh kinitekenku, lanai lit kebiarenku, tan Tuhan ku menegu. Anak beru, e makana cucu, kempu-kempu kerina. La masalah, la masalah. Buat ka, bagikan ka. La masalah. Sulihi bas ayat si pemena. Tuhan Yesus penampatku, Ia nalamanku. Kuikutken me dalanndu, Kam me kegeluhenku. Tenang tatap tendingku, paguh kinitekenku, lanai lit kebiarenku, tan Tuhan ku menegu. Tuhan Yesus penampatku, Kam me kapan gagahku. Layasindu kap ukurku, la teralang ulindu. Tenang tatap tendingku, paguh kinitekenku, lanai lit kebiarenku, tan Tuhan ku menegu. Jadi lanai lit, enda enggo dung e situtup peti, e maka ersikap kam keluarga guna berkat kita ku pandu. Baba, baba saja. Enggo. Adi enggo, enggo banci sisuruti gelah situtup peti enda. Kam Tuhan teman si tuhu-tuhu, lias atendu jaminen geluhku. Teguhndu aku ku bas dalindu, oh Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pediandu aku erdalan sisada, kune mberat bebanku. Kupetetap me ukurku man bandu saja, puji sembahku bandu. O Kesah Badia bengketi, lah min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu tanku metegu. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku, puji sembahku bandu. Negu tanku metegu. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku. Puji sembahku bandu, Allah. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah seh rasa lalap, seh rasa lalap. Sanga sipuji kari gelar Tuhan, Kitab Ende-enden nomor 43, kepada petugas TPU supaya nanti bisa menurunkan peti. Enggo talang kap surga ban kai nge ndia siendeken ras. Enggo talang kap surga ban kai nge ndia. Yesus kam ngandas ia pulna kam. O Yesus kam ngandas ia pulna kam. Nina Tuhan Yesus, Aku kap si mereken kegeluhen ras mpekeke kalak si mate. Ise si tek man bangKu nggeluh me amin gia enggo mate. Si Kubahan genduari e la iangkandu, tapi pagi jadi tangkas kap man bandu. Nina Tuhan Yesus, "Ola aru atendu, ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe." Enggo isikapken Dibata man kalak si mate sada kuta. Perban enggo idilo Tuhan orang tuata, Rostiana beru Gurusinga enda. E maka sikuburken ia i bas pengarapen kerna kinikeken ras kegeluhen si rasa lalap erkiteken Yesus, Tuhanta Yesus si enggo nalihken kematen jadi kegeluhen. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Senina ras turang, i bas paksa enda, sah me kita i bas ngambur bunga. Sikap kam anak beru ntah pe sektor, ise si nagang bunga. Ku jenda kam, ku depan enda kam. Apai kam si nagangsa? Si pertama, ayo, bukan. Si pertama kari sukut, Tarigan mergana, e makana kalimbubu Sakukuang, e makana kari runggun gereja, e makana anak beru. I bas kita kari ngambur bunga enda sipuji gelar Tuhan, Kitab Ende-enden 43 ayat si kelima enda. Dage o tendingku, ku Yesus kam reh, enggo banci benakenndu ngambur bunga. Dage o tendingku, ku Yesus kam reh, Maria ukurna ngalahken kam seh. Maria Tuhan, Kitab Ende-enden nomor 212, Perkuah Ate si Mbelin si Ras. Sukut, kalimbubu ntah pe sekuah-sekuah. Bas ayat si pertama, Perkuah Ate si Mbelin si Dekan Ras. Perpulungen ni Tuhan. Tor. Ayo, ayo, lanjut ini. Mari, kempu, cucu. Cucu semua, mari. Inan. Ayo, kepada cucu semua, cucu. Pinggir, pinggir. Hati-hati, Nanda. Iya, Bang. Udah, yuk. Abang sekarang Abang Gina. Ayo, Bapak. Ayo, anak. Ya, Aldi. Udah, jangan nangis. Jalan, Nenek Karo. Gantian, ayo. Cucu sudah semua, biar dilanjutkan ini. Belum, itu bisa udah semua? Udah. Michelle udah. Putri. Vito udah, Bang, Vito udah. Vito mau, Mami. Tolong, Mami. Vito, Vito ya. Vito udah dorong nenek. Udah, Inan. Wah, ya, di Selamat jalan, Nenek. Udah sehat, Nenek. Keluarga Kayla, makana i bas sektor. Perpulungen ni Tuhan. Iya, udah sehat, Nenek. Nggak sakit lagi dia. Peluk mama lah ini yang dipeluk. Peluk mama. Enda kita kurang. Siapa lagi? Kai ma? Buah? Kan ada satu lagi. Makanya taruh di situ, Bang, ya. Taruh di atas itu, Bang. Dari masuk? Enggo? Berarti enggo anak beru? Ya. Anak beru. Ya, keliling anak beru. Ini anak beru, anak beru menteri, kan, tadi. Didengar. Sini. Ini di dari bawah. Iya. Udah tahu. Terus mungkin. Oh. Ba anak beru ndai kerina. Di tengah. Di tengah, di tengah, Gisel. Masuk, masuk. Nenek Karo baik, Nenek Karo cantik. Nenek Karo cantik. Ya, jadi senina ras turang erkite-kiteken liturgi penguburen bage pe i bas nambur bunga enggo erkedungen si tutup liturgi enda, mari ras si pebulat ukurta ras kita ertoto. Arah semulih kami ngataken bujur man bandu Bapa, aminna pe ceda ate, iluh i bas mata, kekelengen kami keluarga Tarigan mergana. I ja Tuhan bas paksa enda, enggo banci lakoken kami liturgi penguburen, nandangi nande si kelengi kami beru Gurusinga. Tole pe bas paksa enda enggo banci lakoken i bas ngambur bunga. Terpujilah gelarNdu si badia. Janah keluarga si tadingken orang tua kami enda pe, Dibata si mpersadaken arihna, Dibata mereken kesehaten, bage pe pengapul si rehna i bas Dibata nari. Khusus kerna bapa tengah-tengah jabu, si tadingken kekelengen kami nande kami enda. Dibata tetap si njujuri ia. I bas umurna si enggo lanjut pe, tetap ia erpengendes ernalem man Tuhan saja. Anak-anak terus ku bas kempu kerina, pasu-pasundu i ja kal pe ia ringan bage pe tading. Bage pe keluarga ras perpulungen si enggo banci hadir seh ku bas pusar enda, Dibata si ersemulih, si masu-masusa, kesehaten dingen keluarga ras usaha pendahinna sekalak-sekalak. Janah kentisik nari sirang mulih pe keri kami, temani kami jumpa ras keluarga lit dame mejuah-juah. I babo si e kerina sisapkenndu salah ras dosa kami. I bas gelar Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage sekalak-sekalak. Bapa kami si di surga, gelarNdu ipebadiaken. Rehlah min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i surga. Bere man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibawa ku bas percuban, tapi olangilah kami si jahat. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndeherna. Amin. Kerna liturgi penguburen bage pe ngambur bunga enggo banci erkedungen, janah i bas paksa enda seh man bandu kam perpulungen Tuhan, tanda seh terembun, termomo. Keluarga. Ya, bro. man banta kerina, enggo nde ersada arih kami ras suku Tarigan mergana, maka man kam kalimbubu kami, mulih kari i jenda nari, Cibaduyut kita pulung. Jadi, jenari langsung kita kerina, terlebih kam kalimbubu kami, puang, so puang nu puang, ras kita Cibaduyut. Bage pe man runggun gereja, bujur ikatan kami, i ja i bas perdalanen turangku, kebaca rana mulih, bas enda pe bujur ninta man Tuhan. Si barembas kami nari anak beru, bujur. Man banta pe sektor, si ikutken keluarga si taruhken ku rumah kenca mulih kita i bas makam enda nari. Enda kok sitik berita tambahna. Bujur.